Je fixai le marteau dans ma main tremblante, prête à enfoncer le dernier clou dans cette clôture délabrée qui séparait nos jardins depuis des années. Soudain, un cri étouffé retentit de l'autre côté, « Non. Pas ça !» Et avant que je puisse réagir, Roman surgit, les yeux emplis de larmes, arrachant l'outil de mes doigts comme si ma vie en dépendait. Cette clôture, ce fichu mur de bois pourri, avait toujours été là, comme une barrière invisible entre nos mondes. J'habitais cette petite maison à la périphérie de Lyon, dans un quartier calme où les vignes s'étendaient à perte de vue, rappelant vaguement les collines d'Espagne que j'avais visitées enfant avec mes parents. Moi, Chloé, 32 ans, professeure de littérature à l'université, menant une vie solitaire depuis la mort de ma mère il y a 5 ans. Elle m'avait légué cette propriété, un havre de paix qui masquait mes tourments intérieurs. Je n'avais jamais osé avouer à quiconque mes sentiments profonds, ces attirances qui me hantaient depuis l'adolescence, enfouies sous des couches de conformité sociale. Ce jour-là, un samedi pluvieux de printemps, j'avais décidé de réparer la clôture moi-même. Les planches s'étaient effondrées sous le poids d'une tempête récente, et je ne pouvais plus ignorer les regards curieux des voisins. Romane, ma voisine d'à côté, vivait dans une maisonnette aux volets bleus, ornée de pots de géranium qui fleuraient bon la Méditerranée. Elle était arrivée il y a 2 ans, avec un accent chantant qui trahissait ses origines espagnoles Séville. M'avait-elle dit un jour en passant. 30 ans. Danseuse professionnelle de flamenco. Elle enseignait dans un studio du centre-ville. Ses mouvements gracieux, que j'apercevais parfois par la fenêtre, m'hypnotisaient sans que je l'admette. Le marteau s'abattit sur le bois, et chaque coup résonnait comme un écho de mes frustrations. Pourquoi réparais-je cela seul? Parce que demander de l'aide aurait signifié ouvrir une brèche dans ma solitude. Mais le destin en décida autrement. Roman apparut, vêtue d'une robe légère qui dansait avec le vent, ses cheveux noirs cascadant comme une vague nocturne. Attends. Chloé. Laisse-moi t'aider. Cette clôture est aussi la mienne? Après tout. Sa voix était chaude, imprégnée de cette passion ibérique qui contrastait avec ma réserve française. Je levai les yeux, surprise. Nous avions échangé des politesses, des sourires furtifs, mais jamais plus. Je gère. Merci. Mais elle insista, attrapant une planche avec une détermination qui me désarma. Ensemble, nous commençâmes à travailler. Les heures passèrent, ponctuées de rires timides. Elle me raconta son enfance en Espagne, les fêtes animées, les guitares qui pleuraient sous les étoiles. Moi, je parlais de mes livres préférés, de Baudelaire et de ces fleurs du mal qui reflétaient mes tourments secrets. Au fur et à mesure, une complicité naquit. Ses mains effleuraient les miennes par accident, envoyant des frissons que je n'osais nommer. Tu sais, Chloé, en Espagne, on dit que réparer une clôture, c'est comme guérir une blessure. Mais parfois, il faut la laisser ouverte pour que l'air frais entre. Ces mots me transpercèrent. Était-ce une métaphore? Ou lisait-elle en moi comme dans un livre ouvert? Le soir venu, alors que le soleil se couchait sur les vignes, nous nous assîmes sur l'herbe, épuisées mais heureuses. Merci, Romane. Sans toi, j'aurais abandonné. Elle posa sa tête sur mon épaule,
Un geste innocent qui fit bondir mon cœur. De rien. On est voisines. Non. Plus que ça. Maintenant. Cette nuit-là. Je ne pus dormir. Hantée par son parfum de jasmin et par l'idée que peut-être. Juste peut-être. Je n'étais plus seule. Les jours suivants. Notre amitié s'approfondit. Nous partagions des cafés le matin. Des promenades dans les vignobles. Romane m'initia au flamenco. Me montrant des pas simples dans son salon. Ses hanches ondulaient avec une grâce qui m'envoûtait. Et je sentais une chaleur monter en moi. Un désir que je réprimais depuis si longtemps. Et c'est... Chloé. Laisse-toi aller. Mais comment pouvais-je? Avec ce poids sur ma poitrine? Un soir. Lors d'une de ces sessions. Elle me prit la main pour me guider. Nos regards se croisèrent. Et le temps s'arrêta. Tu es belle quand tu danses, murmura-t-elle. Mon cœur s'emballa. Était-ce de l'amitié ou plus? Je retirai ma main. Prétextant la fatigue. Mais intérieurement, un tourbillon m'envahissait, et si elle ressentait la même chose? Et si ma famille, mes amis conservateurs, l'apprenaient? Puis vint le premier conflit. Romane me confia un secret, elle avait fui l'Espagne après une rupture douloureuse avec une femme. Elle m'a brisé le cœur. Chloé. J'ai tout quitté pour recommencer ici. Ses larmes coulèrent. Et je la serrai dans mes bras. Sentant mon propre secret bouillonner. Je comprends, dis-je simplement. Sans oser en dire plus. Mais ce soir-là, je réalisai que notre lien était plus profond. Teinté d'une attirance mutuelle que nous n'osions nommer. Pourtant, des doutes s'insinuèrent. Ma sœur, venue en visite, remarqua nos interactions. Cette Romane, elle est différente. Fais attention. Chloé. Ces mots me blessèrent, ravivant mes peurs. Étais-je prête à affronter le monde pour cela? Les semaines passèrent, et notre relation évolua en un tourbillon d'émotions. Romane et moi passions des soirées entières à discuter, à rire, à partager des rêves. Elle me parla de sa passion pour le flamenco. Comment chaque pas était une expression de l'âme tourmentée? Un cri silencieux contre les chaînes de la société. En Espagne, on vit intensément. Chloé. Pas comme ici, où tout est si mesuré. Je hochai la tête, fasciné par sa vitalité qui contrastait avec ma vie ordonnée. Un après-midi. Alors que nous cueillions des raisins dans les vignes voisines, elle s'arrêta soudain. Chloé. Je dois te dire quelque chose. Son ton grave me fit frissonner. Je ressens plus que de l'amitié pour toi. Chaque fois que je te vois, mon cœur bat comme lors d'une danse endiablée. Les mots restèrent suspendus dans l'air, lourds de signification. Je la regardai, les yeux écarquillés. Romane. Moi aussi. Mais j'ai peur. Nous nous embrassâmes pour la première fois. Sous le soleil couchant. Un baiser doux et timide qui scella notre destin. Dès lors, notre amour fleurit en secret. Nous nous retrouvions dans son jardin, à l'abri des regards, échangeant des caresses innocentes et des promesses chuchotées. Mais les ombres planaient. Ma famille, ancrée dans des traditions catholiques strictes, ne tolérerait jamais cela. Mon père,
Un vigneron retraité m'avait élevé dans l'idée d'une vie normale, mariage, enfant. Trouve un bon mari. Chloé, me répétait-il. Comment lui avouer que mon cœur battait pour une femme? Romane. Elle portait son propre fardeau. Elle me confia qu'en Espagne, sa famille l'avait rejetée après sa relation précédente. Ils m'ont dit que j'étais une honte. J'ai tout perdu. Ses yeux se voilaient de tristesse. Et je la consolais, ignorant que mes propres secrets allaient bientôt éclater. Le premier choc vint lors d'une fête de quartier. Nous étions là, feignant l'amitié, quand un vieil ami de Romane arriva d'Espagne. Pablo, un danseur charismatique, l'embrassa sur la joue avec familiarité. Ma chère Romane, tu me manques tant. Je sentis une jalousie brûlante m'envahir. Plus tard, elle m'expliqua, c'est juste un ami. Chloé. Rien de plus. Mais le doute s'installa, comme un poison lent. Puis, un soir, alors que nous étions enlacés sur son canapé, écoutant un disque de flamenco, elle reçut un appel. Son visage blêmit. C'est ma sœur. Elle dit que maman est malade et qu'ils veulent que je rentre. Je la serrai fort. Vas-y, Romane. Je t'attendrai. Mais intérieurement, la peur me rongeait, et si elle ne revenait pas? Et si sa famille la convainquait de renoncer à nous? Elle partit pour Séville, me laissant dans un vide abyssal. Les jours devinrent des nuits interminables. Je relisais ses messages, imprégné de passion, je t'aime, Chloé. Rien ne nous sépara. Mais les rumeurs circulèrent. Ma sœur, curieuse, fouilla dans mes affaires et trouva une lettre d'elle. Qu'est-ce que c'est que ça? Tu es avec une femme? Son ton accusateur me transperça. La confrontation fut violente. C'est contre nature? Chloé. Pense à papa. À la famille, hurla-t-elle. Les larmes coulèrent. Et je défendis notre amour avec une ferveur que je ne me connaissais pas. L'amour n'a pas de règles. Sophie. C'est ce que je ressens. Mais elle partit furieuse, menaçant de tout révéler. Seule, je me remis en question. Étais-je prête à perdre tout pour Romane? Mon travail? Mes amis? La société française? Malgré ses avancées? Gardait des poches de conservatisme? Surtout dans les campagnes. Je passais des nuits à errer dans le jardin, fixant la clôture réparée, symbole de notre union fragile. Romane revint après 2 semaines, mais changée. Ma famille m'a supplié de rester. Chloé. Ils disent que je peux me guérir, point. Ces mots me glacèrent. Et toi? Qu'en penses-tu? Demandai-je. La voix tremblante. Elle hésita. Et ce silence fut une trahison. Je t'aime. Mais c'est dur. Nous nous disputâmes pour la première fois. Des mots durs fusant comme des lames. Tu me caches quelque chose? Romane. Pablo. Ta famille. Tu vas me quitter? Elle nia. Mais ses yeux trahissaient un mensonge. Le lendemain, je découvris la vérité par accident. En rangeant chez elle, je tombai sur une lettre. Pablo n'était pas un ami, mais un ex-fiancé qu'elle avait quitté pour sa précédente amour.
Et maintenant? Sa famille la pressait de le reprendre. Je ne sais plus. Chloé, avoua-t-elle enfin. La douleur fut insoutenable. Tu m'as menti. Comment puis-je te faire confiance, criai-je. Le cœur brisé. Notre amour, si pur au début, se fissurait sous le poids des secrets. Je partis en claquant la porte, laissant derrière moi la clôture qui, autrefois réparée, semblait maintenant irrémédiablement brisée. Les jours suivants furent un calvaire. Je m'enfermai chez moi, évitant tout contact. Roman tenta de m'appeler, d'envoyer des messages, mais je les ignorais, rongé par la trahison. Comment a-t-elle pu me cacher ça, me répétais-je, errant dans les vignes sous la pluie battante. Le paysage français, si poétique d'habitude, me semblait maintenant gris et oppressant, comme si la nature elle-même pleurait notre perte. Ma sœur revint, triomphante. Je t'avais prévenu, Chloé. Cette femme n'est pas pour toi. Ces mots ravivèrent ma colère, mais aussi un profond questionnement. Étais-je en train de renoncer à mon identité pour plaire à une famille qui ne me comprenait pas? Pour la première fois, je me confrontais à elle. Sophie. Mon amour pour Roman est réel. Si tu ne l'acceptes pas, c'est ton problème. Elle partit choquée. Mais une graine de rébellion germa en moi. Roman, de son côté, luttait avec ses démons. Elle m'envoya une lettre manuscrite, imprégnée de son parfum, Chloé. Je t'ai menti par peur. Pablo est du passé, mais ma famille me harcèle. J'ai besoin de toi pour me battre. Ces mots me touchèrent. Mais la méfiance persistait. Nous nous revîmes dans un café du Vieux-Lyon, sous les arcades médiévales. Pardonne-moi, implora-t-elle, les yeux rougis. Je t'aime plus que tout. Nous nous réconciliâmes dans un baiser passionné, mais prudent, conscient des regards autour. Pourtant, les conflits s'intensifièrent. Mon père apprit la vérité par Sophie. Il débarqua un soir, furieux. Qu'est-ce que j'entends? Tu vis dans le péché avec cet Espagnol? Ces mots, ancrés dans une éducation rigide, me blessèrent profondément. Papa, c'est de l'amour, pas du péché. Nous nous disputâmes des heures, lui évoquant la Bible, moi défendant mon droit à elle. Il partit en larmes, me laissant dévastée. Roman, apprenant cela, proposa une solution radicale. Partons? Chloé. Allons en Espagne, où je pourrai affronter ma famille avec toi à mes côtés. L'idée me terrifia. Quitter mon travail, ma maison, mais son enthousiasme, teinté de cette fougue andalouse, m'attira. Imagine. Nous deux. Dansant sous les étoiles de Séville. J'hésitais. Mais accepté. Emporté par l'amour. Le voyage fut un tourbillon. À Séville. Les rues pavées. Les orangers en fleurs. Le son des guitares nous enveloppèrent. Roman me présenta à sa famille. Tendue. Sa mère, une femme austère, nous accueillit froidement. Roman, tu ramènes une amie. Le mot amie sonna comme une insulte. Durant le dîner, les tensions explosèrent.
Son père hurla, tu nous déshonores. Reprends-toi avec Pablo. Romane, tremblante, me défendit, non. Papa. J'aime Chloé. C'est elle. Ma vie. La soirée vira au drame. Sa sœur révéla un secret enfoui, Romane avait été promise à Pablo depuis l'enfance. Un arrangement familial. Tu nous as trahis, cria-t-elle. Romane pleura, avouant qu'elle avait fui pour cela. Je me sentis trahi à nouveau. Pourquoi ne m'as-tu rien dit, murmurai-je. Elle s'effondra, j'avais honte. Chloé. Peur de te perdre. Nous quittâmes la maison en pleine nuit, errant dans les rues animées. Sous un pont sur le Guadalquivir, nous nous affrontâmes. Tout est mensonge entre nous, criai-je. Non. Mon amour est vrai, répliqua-t-elle. Nos voix résonnaient. Mélange de français et d'espagnol, dans une cacophonie émotionnelle. Puis, épuisés, nous nous enlaquâmes, pleurant ensemble. Pardonnons-nous, murmura-t-elle. Cette nuit marqua un tournant, nous décidâmes de nous battre. Unis. De retour en France, les défis persistèrent. Mon père refusa de me parler, et des rumeurs circulèrent à l'université. Une collègue conservatrice me confronta, Chloé. Cela affecte ta réputation. Je tins bon. Soutenu par Romane. Notre amour grandit. Plus fort des épreuves, imprégné d'une profondeur que seuls les cœurs brisés connaissent. Mais un nouveau coup du sort frappa. Romane reçut une offre de travail à Paris. Une troupe de flamenco renommée. C'est mon rêve. Chloé. Mais je ne partirai pas sans toi. Le choix était déchirant, quitter Lyon. Ma vie stable. Pour l'inconnu? Je pesais les pour et les contre. Le cœur lourd. Les mois suivants furent un mélange de joie et d'angoisse. À Lyon. Nous vivions notre amour au grand jour, défiant les regards. Romane m'enseignait le flamenco avec passion, et chaque pas renforçait notre lien. Regarde, Chloé. Le duan de cette âme qui brûle en toi. Ces mots m'inspiraient, me libérant de mes chaînes intérieures. Pourtant, la pression familiale culmina. Mon père m'invita à un déjeuner tendu. Chloé. Je t'aime. Mais cela me tue. Ses yeux, emplis de douleur, me firent vaciller. Papa. Accepte-moi tel que je suis. Il hésita. Puis avoua, ta mère. Elle savait pour tes inclinations. Elle m'avait fait promettre de te protéger. Cette révélation me stupéfia. Ma mère, décédée, avait porté mon secret? Elle t'aimait inconditionnellement, ajouta-t-il. Pour la première fois, une lueur d'espoir apparut. Romane, de son côté, affrontait ses propres batailles. Pablo réapparut, envoyant des messages insistants. Romane, reviens-moi. Ta famille l'approuve. Elle me les montra. Transparente cette fois. Je le bloque. Chloé. C'est toi que je choisis. Mais le doute persistait en moi. Alimenté par les insécurités. Le point de non-retour arriva lors d'une représentation de flamenco à Lyon. Romane dansait sur scène. Sublime dans sa robe rouge. Ses talons claquant comme des cœurs battants.
Je la regardais depuis le public. Fière mais anxieuse. À la fin, Pablo surgit backstage, l'embrassant de force. Je vis la scène de loin. Mal interprétant, elle le laisse faire. Furieuse, je partis sans un mot. La confrontation fut explosive. Tu m'as trahi avec lui, hurlai-je chez elle. Non. Chloé. Il m'a surprise. Je l'ai repoussé. Mais l'image me hantait, ravivant toutes les blessures passées. Nous nous disputâmes violemment. Des objets volèrent. Des mots irrémédiables fusèrent. Peut-être que ta famille a raison. Je suis une erreur, cria-t-elle avant de claquer la porte. Seule. Je m'effondrai. Était-ce la fin? Les jours suivants. Le silence régna. Je errais dans les rues de Lyon, revisitant nos lieux, le jardin, les vignes, la clôture. Un soir, je reçus un message de sa sœur, Romane est dévastée. Elle part pour Paris demain. Mon cœur se serra. Avais-je tout gâché par jalousie? Je courus chez elle, sous la pluie torrentielle. Romane. Attends. Elle ouvrit, les yeux gonflés. Chloé. C'est trop tard. Nous nous affrontâmes une dernière fois. Déversant nos peurs, ses secrets. Ma méfiance. Les pressions extérieures. Je t'aime. Mais ça nous détruit, murmura-t-elle. Pourtant, au milieu des larmes, une vérité émergea, notre amour valait la peine de se battre. Nous passâmes la nuit à parler, à guérir. Partons ensemble à Paris, proposai-je. Elle accepta, un sourire timide illuminant son visage. Le lendemain, nous fîmes nos valises, laissant derrière les fantômes du passé. Mon père, apprenant cela, m'appela, va. Ma fille. Sois heureuse. Ces mots, un pardon implicite, me libérèrent. À Paris, une nouvelle vie commença. Romane intégra sa troupe, et je trouvai un poste d'enseignante. Notre appartement surplombait la Seine, symbole de fluidité. Mais les épreuves n'étaient pas finies. Une ancienne collègue de Romane révéla un dernier secret, elle avait eu une fille en Espagne, abandonnée à la naissance pour fuir sa famille. Je ne te l'ai pas dit par honte, avoua-t-elle en pleurs. Cette révélation me choqua. Une enfant? Romane? Comment as-tu pu? Elle expliqua, j'avais 18 ans. Forcée par ma famille. Je l'ai donnée à l'adoption. La compassion l'emporta sur la colère. Nous la retrouverons ensemble, promis-je. Ce moment approfondit notre lien, transformant la douleur en force. Les années passèrent, marquées par des hauts et des bas. Nous affrontâmes les préjugés. Mais notre amour triompha, imprégné de cette passion espagnole et de la résilience française. Aujourd'hui, 5 ans plus tard, nous vivons pleinement. Romane danse toujours, son flamenco plus vibrant que jamais. Et j'enseigne avec une passion renouvelée. Nous avons retrouvé sa fille, maintenant une adolescente curieuse, et construit une famille atypique, pleine d'amour. La clôture de Lyon? Nous l'avons vendue, mais elle reste dans nos cœurs comme le symbole de notre rencontre. Les conflits, les trahisons, les secrets nous ont forgés, nous rendant plus fortes.
J'ai appris que l'amour n'est pas un chemin droit, mais un tango émotionnel, plein de tournants inattendus. En regardant Romane danser sous les lumières de Paris, je souris. Merci d'avoir réparé plus que la clôture, lui dis-je souvent. Elle rit, c'était notre destin. Chloé. Notre histoire, riche en drame et en rédemption, prouve que même les cœurs brisés peuvent guérir. Offrant une leçon d'humanité, l'amour vrai transcende les barrières, qu'elles soient de bois ou de société. Et ainsi, dans cette France ouverte mais encore marquée par les traditions, nous vivons notre vérité, inspirant peut-être d'autres à briser leur propre clôture.